الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على المبعوث رحمة للعالمين وهداية للأنام، رياض الصالحين للإمام النووي رحمه الله، صفحة 226. 226, deren kara numéro ni ken ŋa, 226, wa hijriya ŋa 1441. Sunxason 10, mini xason 14 xoni, Shawwal 14, nangemu jumanŋuro. Fine 2020. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يزيدنا علما وفهما وأن يلحقنا بعباده الصالحين، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. نعم. رقم الحديث 1235. 1235 hadisi karagandi. وعن أبي اليقظان. Ke hadise gilli Abil Yaqzani, a ismu kinaya ɲa ni ke. عمار بن ياسر. A toxo ɲa ni Ammar bun Yasir. Ko Ammar bun Yasir ku wa gelli radiyallahu anhu, sahabanun pananŋu. Ha, sere hananu benu ga tuubi ke dina di. Na loxoyen do tanpiyen kita di. A ke ŋa kontene gelli ku ŋa koy. Ammar bun Yasir. A faaba ni Yasir. Ama toxon ni Sumay. Na, a xisanun da ŋo maxa miraran, Alla do girindangi munda yelen koti Ammar bin Yasir, Yasiri a faaba, a xi ɲogon canki, sere go gari Arabu ni waterni a gari Makka jamaane ŋa ga daga Yamanin ko ɲani. A ti xa xi kebe ga sanki ke da wari Makka. I soro sikki, a xinu sikki, xosa girin na lidi ya xi ke Makka jamaane. I gari, i ma xi ke ŋari, i soxa batten. I ga ma ŋari Yasiri Makka xosa linŋa ken da toxono. Sere, a ga yanqa sere be yi, ken ga ra responsable xu ŋutu na kafudu yi, ken xosi komo yaxaren kine Ismay. Na, a da yaxi, xari honnan ciraxu ɲa da ga da Maru sara, a ri na ɲampa maxa na foro, na di yaqqe ke do lemme ke su ni su foro. Na, a ke silamaxun gari fare alayhi salatu wassalam, risala liyen palle wa gelli kabe hana ga toŋondi, lemme ke filan toŋondi Ammar, ken palle saxelle toŋondi, ken palle faben xari toŋondi kafiniya. I da ma da faba su fatindi a ya xeɲey, Abu Jahali la'natullah alayhi, a fayi tugade de lenki, a ga da ma kari karamoxo be karamoxo bure. Na, a ke ŋo gelli sere be ga tampi ke dina di moxo siri. Nan famin cu kari nan toxan bane do Alla dinan ŋa. Xa da winkita, Ammar bun Yasir an ŋa na daga tarixinu ŋa, tarixi ɲogo da xempendi 70 sine. Xa tarixinu an ŋa na daga Al Hasan an-Nadwi, wa ŋa na Muhammadu Rida, wa gelli gelli siran po sire sire ŋa, a ken kitabe ke. A ti Siffin, a toxo Siffina, ken na ɲa wunŋa 90 sine. Xa wa ga jangati kaha ŋa koy, a bani do kamay wanta, anta kan na xay. Siffina bayna Ali wa Muawiya. A da ɲi fare ŋa taxumance koni a da ŋa ni. Nanti Ammar bin Yasir, jama yadante ɲi na karni. تقتله فئة الباغية. Fare nda ke ko Ammaru da ŋa ni sahabanun jolli. A ti jama yadante a na karni. Siffina kota fare nda taxumance tana koni, sallallahu alaihi wasallam, nan tandai kalla kotande amini holagare ɲa na xatiya. Siffina gajaŋe ŋa dombu, gajaŋe ŋa dombu nan dombu. Ay go xase ke, ke mira wuŋo 90 sine. A di kaha. A ti da xo ŋena jimberiya, ken da ɲi da xati nkatu i ra kinai. A ga da fayi xati ɲani. A simme Alla faren digamen ŋa. Sallallahu alaihi wasallam. A da meneni no xo paka. Nan gajati kaha ŋa mi ga karni. Yo, hadise ngilla yere, i na ta dangane Abal Yaqzan. Ken, are menya toxoni Yaqzan, i na ta dangane Abal Yaqzan, a toxoni Ammar ibn Yasir. A ti kam moxo faren sahaba ɲani. رضي الله عنه. Arna dungata. قال. A ti. من صام اليوم الذي. من صام, sere be nda sumu, اليوم الذي, kota kebe. شك فيه. Sorongo sikkana di sunxaso ɲani ba ma sunxaso fe. Xo Sabanu 30, 29 kiyen go xenu xama ŋari. A 30 xa sumu no. Keta yomu shakki ɲani. An ken ti, an ke ŋa sumunu, gella gana ɲa sunxaso yi halla ngore na wasa lagana. Walla nan tan na sumu nafila ŋa dango moxo ti maje Malikan kon fuqahanun ga ti, a wa gelli risala xote ŋa nanti sere be ga na la ha sumunu nahila i tatawu wa na sumu ken ni digal lampunte ɲa. Ken ma sa. Faren da sumen kaba. Sere ma xore sun kason kane ti kota bane do bito filli. Ammar bun Yasir xa terenka. A ti fare sennen da ko nanti sere be ga na kotan cumu. Sikka nga kota ke be di sun kaso ɲani, Alla ga fana ɲani ba, ma sabanun tanji ke ɲani. Aha. فقد عصى أبا القاسم. An da wari, an da faren kuta, an da simangara ke mo ke da gelli be ga faren tuwani de. Parce que an ga na Alla tu, an ga, kudo an na maxa Alla kuta, an na Alla qima ɲa tu no, Alla na Alla tu, an ga na Alla tu haqiqani, wara Alla subhanahu wa ta'ala ti, i tuwano ɲankanne, إنما يخشى الله من عباده العلماء. A ma ti xarangano, i tuwano, sere be nda Alla tu. Sere ɲa na faren digan xanne, ntangana, sere be ga faren tu, a ga Alla tu, a ga faren tu. Ken ɲa hala na faren diga men pitana, nan daga do xirsi garanton digamun ŋa, nan daga da maji habin ceyen ŋa, nan daga do tarixi gumun killun ŋa. Na, sere be ga faren tu, nan ton ta faren diga men soxini. An ga da faren coxi, an da Alla kuta. Na, sere be ga na yawma yushaqqu fi. An ga da ken cumu. An da faren kuta. An da faren coxi de. Sallallahu alaihi wasallam, fare ke be annabi ɲimme, kamane kalla ngunte ngora ko annabi ɲimme ke be findi. Nanti ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Annabi ga da xa kaba ho, i ga da toxono. Annabi kabandi, yawmu shak, annabi da sumen kaba. Hari majhabin kitabu ngana konna idan ken digame xara, an na haceri, an na famu majhabin digame, an na sembendi, maxa golli tay. Maxa golli tay, faren da kaba. Nanti sere be ga na linganda an na sumu tatawwa digal lampunte. Ho be ga da Alla xallen coxi, ho ga da nafsun coxi. An na ken xarangana haceri na sembendi. Sere be da ga na ri an na siye boda ken digame wari. Me ko digame ni. Naam, fulana digame ni, faren, Alla xallen bay, faren xallen ba do ku ga bugu me wureta, ho sembente ani fon karam buwati. Na. رواه أبو داود. Ke hadisa wa Sunan Abi Dawud noxon ŋa. والترمذي. Ari Sunan Tirmidhi noxon ŋa. وقال حديث حسن. Tirmidhi nga da hadisa ke ko nan dugu ta ti, هذا حديث حسن. مرتبة الحديث الحسن قدود. Naam. رقم الباب 220. Babu numéro ni 220, Riyadus Salihin an babun xoni. باب ما يقال. Keni fo be ga konŋo. عند رؤية الهلال. Telle ŋari birenni, Soninko ntini telle ɲa. Telle, ken ni xaso pinna siginte. Na muto ga da xaso ŋari lenki ne lege kundu. Nan daga wara ga bito filli sikki, a xaso kebe ga bakka i na ti ken da telle. Xaso ŋa na yi tini i ɲame na wutu 20 do. Nan daga wara ma xaso 28, a ga ken baka fajiri mbirani an ga buccinen walla. Ko a sigi bire, o daga xorono an ga buccinen walla ken xanandi moxon be. Kiyen xenu halle, nan daga wara, a xaso lagarun xadi, a buccina xunu kundu ɲe ti fajirin banŋen ŋa. Fajirin banŋe xalle i na ti ken da xasul lemme. Aha, xasul lemme. Soro benu ga na i wasi, i na ti on caxu, xasul lemme ŋa na bo. Ken ni 20 do ho, fa ma finna siginte, ken ni alhilalu, telle, duwawun na do ken ɲa batten ŋa. O ga na xaso ŋa na sigi o nda ŋari. An ga da xaso ŋari ta, an duwana. Na xaranŋen na hanni, o ga kubenu xarana, ho be golle ŋo na kiɲata, an na gira na golli. An ga da salli haqqatin xarana, to salli haqqatin ŋa na kiɲata, ŋo gelli nan calli. Ken ɲan cikki, an ga ri palasi su yi, duwa ŋe gano, an na duwa. Sikki ya gano, an na sigi. Taxe ya gano, saqqe ya gano, digame ya gano, xaranŋe ya gano. Naam, a suniya batiye ɲa, an ga do xara, an ga da ɲa ti Alla ɲamaru do fare ɲamaru, batiye ɲa na barajen ganda. I ga ta nan du tanga fo be, nan du tanga yi. Xaso ŋa na sigi, o ga na xaso ŋari, o ku gar no moxono kubelu de kunni jahili kan kan gollu ɲa. Silamaxun billa garini, sankuntaxun do kafiraxun kiye. Xaso ŋa na sigi surtout sallen xason ke. Na marhanun katu. A'udhu billahi. Na marhanun katu, na dangun timi, na dunxangun timi, na manxangun bagandi, nan kulo, nan xaru jamanun do debun ga nta bana moxo be tagumancu gabe gabe ɲanno i ga ɲana. Kundun febe. Xason ke ŋuna ŋari ta, a ɲaxe ŋuti xaso ŋa ŋasi, an ŋo sikki an ga duwa. An ga duwa ŋa ti duwa ŋu be no i fare ŋa ti ko alayhi salatu wassalam, a harde kuɲa kono da ke babu di, an na tanga. Na. رقم الحديث 1236. 1236 hadisi tummandi. عن طلحة بن عبيد الله. Na wutu Talhatu ibn Ubaidillah. رضي الله عنه. Arna dunga dangani. أن النبي صلى الله Nanti annabi ɲimme ŋa sallallahu alaihi wasallam. كان. A ɲi. إذا رأى هلالا. A ga na telle ŋari. قال. A na ti. اللهم أهله علينا. A duwawun ke hay ke. اللهم أهله علينا. Allah, an na xaso ke sigindo kamma. بالأمن. Ti dunten ŋa xuyi. والإيمان. A do mumina xuyi. والسلامة. A do kisiye. والإسلام. A do silamaxu duwan deppe. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. An ga na xaso ŋari. Ngoro ta ɲaxe ŋa ta, an ga duwa ŋa ti ke. Allah, xaso ke sigindo kamma ti dunten ŋa xu do mumina xuyi. A do silamaxu do kisindaxu. Naam. ربي وربك الله. N ke da n ken xaso su kaman ni Allah. Yo, nan ki tunŋutu ni su sanya ko ŋa ken tano, ken ni ho ka hunte ɲayi. Fare nda ko kunduwa. An ga na xaso ŋari, an ga duwa ŋa. An gon ci kinan jonkoyi, an ga da ŋari ta an na duwa, an na Allah ɲaga. A duwa wu ɲogo a hayke. Allah wa ɲaga na dunten ŋa xu do mumina xuyi. A do silamaxu do kisiye. N ke da n ken su kaman ni Allah. A ɲame. هلال رشد وخير. Keni hilalu rushdi. Telengontaxun xaso, a wure ni Allah, an na ɲoŋo dangani telengontaxu xaso yi, a do xeeri xaso. Na, an na ɲoda xaso yi, o ga xeerin cu kitta na xeerin kita di, o ga telengona noxon da an ke ŋa Allah ɲamarun kamma, a ga nta ɲano dangani, o go jarabini, o go kutene. Duwan pay duwan ŋa du dangani, a do silaminun dangani. Naam. رواه الترمذي. Sunanu Tirmizi, a da keriti kundu. وقال حديث حسن. A ti hadisu ke, hadisun hasan. رقم باب 221. Babu keni 221 do babu banandi. باب فضل السحور. Keni suxuri ɲigeyen pasanŋuntaxu, sumana, giranna suxuri ɲiga. Annabi ɲimme sallallahu alaihi wasallam a killen ni ke ɲa, sunnan ni ke ɲa, faren ga da hobe ɲa. An ke nda nta hasono faren ŋa, hari sere benu, hadamaren mukunta bana, yogonu sumendi, i nta hajiri ɲigene. Wara a wi gajana, an ta gemmiya. Xa an na du loxoto, an na giri hari an ga jimmulle ɲa menne, an na menne. Hari an ga gili na lakke ɲa an xina, kun haka bane wutu jinŋa. Yogonu ranta suxure ɲigene. Yogonu gana ige suxure ŋa ta, a wi gajana, an na yogonu walla gelli ɲa, billa ga saxa i gana, i gana paguta, a ɲame. Xa wona ti hari ke ɲa, suxuri bire ŋa na kiɲe. Giri an na hari Allah ke ɲa nxi, an na hari jimmulle ko ŋa haka wutu. An na golli ti annabi ɲimmen cunna ŋa barake ŋa di, an wari, a warani ken konda. Suxuri, hi gabe, xeeri gabe, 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 gabe da batte. A wa ɲaana sababu yi, faren ga ri kebe ko barake ŋa di. A wa ndemana fajirin calle. A wa ndemana nahila ŋa, wurol lagare, lere lagare kebe faren ga da ko sallallahu alaihi wasallam kota su ga di. Gelli duna koto no wuron pakkati lagare, wuron taxandi tummondi lagare. Fajirin kane ti lere, malle hobe gampungu lere. Kamane ngorni duna kampate key. A ga tirindindi, a ga déclaration ɲaana. Ko ni ɲaagana. Ko na junubu na ko yanga mulli na xafari. Ko n tubini. Ko ɲaagene ala kaza, ala kaza. Enti ke pay suxuri ke bire. Na wutu gelli suxuri gumun ga giri. Nan daga wara sadaku ga yingi. A ti ko ma sadaku ga ɲingi. Ken ni kota suway. Suxuri mpakkati, a wa gemme ke ga, an na hari ar kanu filli salli. An nan pajun ko yalla. Ɲa, an na Allah ɲaaga. An duna da Allah fara xeeri. A wando ken xadde mundini koy. A xeeri nga bene wona annabi terenka. Ke babu 221. A fay sehene suxuri ɲige. Xeeri be ga da batte. Na. وتأخيره. A do na suxuri ke lelandi. ما لم يخش طلوع الفجر. I ga an ga ma kanu fajiri ɲinge ŋa. Suxuri sumana maxa giri na ɲige gelli wurondi. Masalan, o ku fay sasa fajiri. Misale do na timmani, 5 heures. A ga ɲoŋoɲa, na wutu 5 heures, 5 heures 10, 5 heures 5, 6 heures. Ke ɲa ni de. Fajiri no maxa ke ɲa sasa. Tayibu, a ga 5 heures ɲa masala, fajiri ŋa na 5 heures ɲa masala, o na ti sadaxo ingini 5 heures ɲa. 4 heures ŋo se, na wutu 4 heures, 4 heures demi, xa na yige, xa ga na dugu tana yige ŋa ta, a do fajiri ɲinge, xa an cali jira gina dubana tana daga misire ni. Sahaba ke da ke ɲa, ko wari na ŋari. Sere be yige ɲinge ŋa ni. Na wutu 30 minutes ga na toxo do salatu naxa. Xa na xara wa yigene. 10 minutes ya ga na toxo yigene ŋa 10 minutes xo dugu tana yige ŋa. Allah wan cali jingutu, na le misire ndi, na, xa ga na dugu tana yige ŋa na dugu tana ni fajiri ŋa. Amma ga ɲa manga suxuri na ɲille saxa. Manga suxuri na ɲille wucila ta ɲaana fajirin calle bire ma kiɲa. Ayi. Wa ta'khir, na suxuri ke lelandi annabi ɲimmen cuwa sunnani ke. Na wutu gelli, gelli, gelli. O faaba Adama alayhi salatu wassalam. Imamuna Maliki, a ra ke hadise wutu Muwatta noxon ŋa. Nanti finu naxati be, I ga gelle annabi ɲimmun cunnanga. Min kalamin nubuwa, wa gelle annabi ɲimmun diga menga nan dangi, annabi ɲimmen cusu ga ma me wali finu benu di, nanti sere su ga ni ya gullo xe ɲa lingun dabari. Faman lam yastahi falyaf'al ma sha. Sere be ga nta yagunu nalla kuta, an bara an yagunta nga nalla batiyen toxono, an ke ma yaga Allah, an yagunu koy. Fo kusa mbire ke di, an ga nta tubini ke, an lingun dabari mangan kara. Annabi ɲimmen cuwa diga meni ke. Annabi ɲimmen cusu ani na suguri lelani. Annabi ɲimmen cuwa killeni na sumu kutten jawadi sikko. Annabi ɲimmen cuwa killenni sunnanni, an ga na i saleni nan ke tulak. Annabi ɲimmen cuwa killenni kay koy. Pourtant ke hay mo tamari ke noxondi hadise ke a wano. Kam mari gan ko yam balla kitira ge. Annabi ɲimmen cuwa sunnani, faren bane kille he koy. Annabi ɲimmen cuwa sunnani kay. Kembire ke babu hay seheno da ke ya. Aha. رقم الحديث 1277. 1277 hadisi ɲerundi. عن أنس. Na wutu Anas ibn Malik. رضي الله عنه. Arna dunga dangani. قال. A xa ti. قال رسول الله. A ti Allah fari sennen jabi sallallahu alaihi wasallama. تسحروا. Xa suguri ɲige be. فإن في السحور بركة. Barke nga suguri ɲige ndi, an toro ngadi, nda mugu annabi diga me mugu keta. Anas ibn Malik, a ken ni sere yi, annabi alayhi salatu wassalam a gari Madina ta, i ga da wutuna kine ko jendi, alle minane. Na, sino 10 ya wan nabi magi ko jendi. A golle annabi, a xoro moxon do, a jikkun do, a gollen golinŋo annabi da, annabi duwa da ti hinu mane me Allah di su kine. A duwa da ti banna xun. Nan duwa dangani ti lemmenga. Nan duwa dangani ti naburenga. Di su kita. A da wuyun kita. A da lemmen gaben kita. A da naburen kita. Naam. Aya hay seheno da daga na kebe ko annabi hinde a wotu de. An kippe annabi golle cuyi. Har annabi ndayi daga da joxende ana jingutu na kine. A ti kam moxo, a ti annabi ɲimmen ti, xa da suguri ɲiga de, suguri ɲige barake ɲani, suguri ɲige ni barake ɲa. O barake ndini, na, annabi ga ti hobe ni barake ɲa maxa sikka kendi. متفق عليه. Ke hadise kundo, Sahihul Bukhari, a da koy sahihu kedi. Muslim bin al-Hajjaj, a ga da ko Sahihu Muslim noxondi. رقم الحديث 1238. 1238 hadisi segundi. وعن زيد بن ثابت. Ken ŋutu Zaid bin Thabit radiyallahu anhu. رضي الله عنه. Allah gandunga da. قال. A ti. تسحرنا مع رسول الله. O da suguri ɲiga do Allah faren battenga. Sallallahu alaihi wasallam. ثم قمنا. Sago giri. إلى الصلاة. Katta salle, mogo duta suguri ɲige ngata, o giro daga fajirin can. Tabiinu, sahabanu, aya hayke kono. Tabiinu ko kusa sirendi. I ti, Zaid. كم كان بينهما. Mani me ɲa i hilli naxa, xa ga duguta yige ke. A do xa na fajiri ke salli. Mani me wucceni naxa. قال. A ti. قدر 50 آية. 50 aya xaran wucce. Tayyib, an ga na ga Usaymin kitabu ŋa, Muhammad ibn Salih Usaymin rahimahullah, a ti 50 aya xaran wucce, na wutu minitinu karagina na ga wara minitinu 15. Minitinu 15, a ti 50 aya wa xaran ke wucce a ti. Na wutu minitinu 10 na ga wara minitinu 15. Naam. Ana hafi nunga laqqen gon jew mo, me mo be yogo nta ke jime ɲana. Na, kay so mene, ku benu ga a xaranŋa tartilan i gonta jowati. Kulla way kay so mene di ɲana. Ken ɲa le 10 minutes amon duta nay. Suguri nta i kene hane koy. Suguri ɲige, i ga na to da lelandi. Na lelandi ani mene. Zem, xa ga na i dugutana, an ga na i dugutana lew, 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 lew. A na ɲi, o do sadaku ingiyen naxa, 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes, an baga ɲa ma 30 minutes ma lere. Ayi, kella to duru. Naam, sahaba ɲa digame hay. Naam. متفق عليه. Maxa gemme ŋo kedi Sahihul Bukhari, a do Sahihu Muslim. Da ko kundo ay. رقم الحديث 1239. 1238 hadisi kabundi. وعن ابن عمر. Ken xawtuna Abdullah ibn Umar. رضي الله عنه. Arna dungata, a di fa basumaxa. قال. A ti. كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم. A ɲi faren maxa. مؤذنان. Salli xillano filli a ɲa maxa. بلال. Bilal ibn Rabah al-Habashi. وابن أم مكتوم. A do Abdullah ibn Ummi Maktum. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah fari sennen xusati, sallallahu alaihi wasallam. إن بلالا. A ti Bilali. يؤذن بالليل. يؤذن بالليل. A xirindini wuro ɲati. A ga yani Bilali nda xirindini. Fajiri ma yingi de. فكلوا واشربوا. Xa nda Bilali xirindi xannen moxo xa yige. Xa kontine xa suxuri ɲige ŋa, xa kontine xa minde ŋa, xa maxa wara. Fajiri ma kiɲe. حتى يؤذن ابن أم مكتوم. Ma Abdullah ibn Ummi Maktum nda xirinde, xa ra ken xirinde xa ne muguta sadaxu yingi. Aha. ولم يكن بينهما. An toro ŋa di nanti wucce ken tala to. A xa ma ɲi Bilali xirinden do Abdullah ibn Maktum xirinden naxa. إلا أن ينزل هذه. Ha? إلا أن ينزل هذا. Aha, ganta kena ɲanka. ويرخى هذا. Kena setu. Awre ti faren pakati sororo ntani. Awre ne Bilali gana xirindi wuccinne ta. Hinkinte ke xawa gilli nan xirindi. Wori Bilali xirindi, Bilali hilan xirindi. O na ti ken dangani xirindi hana. Ganni sonin ko na ti modi hanan xirinde. Xirindi hana. Ken xirindi ni n xelle na ni faj sadaxu mayingi. Xa salatu xilla nan tu inte ɲana, o ti o ko anda ɲa salatu. Ke ɲa le, salli xille. Anda wari salli xillano hilli. A ɲamewo. O ti salli xillano hilli, kenne salli haqqatuno hilli bane. Suxuban calle. Sere hana naxiri. O xo, o gara ken kutu gelli fiqhinu ŋa. Nanti suxuban ke a daga kan xirindi hane. 30 minutes kane, sere benu janaba yanqe go sere benu yi, moxo sironde ga sere benu yi, sere benu lelenten goni, i na kota gilli na ɲanqi jimure giya, i do miside latengani honne, hada mangonta bana moxonde. I na katarini sallenge mondi. Bo xa xirindana hillandin ken na wara, ma sadaxu ga ɲengi. Sadaxu ga yingi ta, a na xirindi. Bo xirindanon xa tuyinte ɲani. Xirindanon tuyinte ɲani. Ken bire xirindana kebe gani xirindana hillandi. A ken gara xirinden joppata, a tuyinte ni nanta, a ken go xirinde ta haranga noxo ɲani. Sadaxu yi. Ila juma, xirindi hana. Xirindi hana, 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 ken ni xirindi bane a ɲa almami ndari anda ta. Almami ndari a garo, go setu mbari anda ta, o ko ɲendi, xirindana na xirindi. Seydina Usmane haqatinga ko ga tu moxo be xirindana fillandi lo. Ken pila hay xirindi sa sogatini zawal. Naam. Ken pila gana xirindi, almami li halle fillandi na xirindi. Xirindano hilli na kusalle haqatunu bane. Ken ɲa halle salle hana, laxasara, futuro, saxoho. Xirindano hilli ta keyde. Sere bane go xirindi ta ɲame. Xirindi hillandi. Bidiya ɲani de. Sere be go ɲana baraje kantanda. Bidiya ngoli ɲana baraje ntanda koy. Iga hincu bonondi hoho i na ti ken. Ku beru xirindi moxo nu beru ga ɲani ganni. Alhamdulillah, i ma hami ga ware ba. Ho be burengani a ga hami. E duna mbire keni kenyo, dina keni kenyo koy. An gara to kota be nanti ke ɲa ɲana janka ma ɲa, an na ke ŋolla nondo no ɲa. On gara duji kahiri ɲimme an ŋo tubini batte ndo batte. E halle gan ko ɲi, wuturo gana ke ɲa soro na xati karage tumi xasuna xa a wara meli. I fami, fami ɲa ma ɲi ga kiɲe. Fami ga kiɲa ra xesaxu. Bo har sa bidiya kumon kumbali ɲa kaki. I ga ma duŋe ho be. Hara ngana Allah ayen ko. Hara ngana farisen den digamen ko ade. Axa ke xan ho bure bure ɲa yi de. Faren digamen mugi halle, Allah digamen mugi halle do hibe. Nan dinda walla. Balawu nta ko to ke ngada. Ngama bidiya ngama to kono haram bati ube no angi ɲani mo kondi. Ye waɲana sababu intara gadi. Kemire xirinde ni hillo, ken ni fajiri. Faren paxata ke ɲa ko, wayida xadi, o, tagumancen po sire ɲani, silaminun ŋo xo sawutu, xirindi lagare ke, salatu khairun minan nawmi na konani. Ke ɲa le salatu khairun minan nawmi, Bilal ya ɲa kono. Abdullah ibn Ummi Maktum ma ɲa kono. Bilal radiyallahu anhu, a ya ɲa ga xirindi, fajiri ke an da xiri, ko tayi a da salatu khairu minan nawmi. Bo an ga sababu gabe ɲi nayi, xa hadisan kendi a ri kundu ay. Faren ti saga, sage ke, an paxata kebe ko lenki, sage ken kono do fajirin xirindenga. Ngana giri fajirin xirindenga, ngana hayya alal falah, nata as-salatu khairu minan nawmi. Ana xa ta hilla. Ken ko ni suxuban xirinden bane. Bilal ya ɲa kono, mais Bilal hala an xirindini. Xa ya ɲa kono. A nda ko faren tan kontine. Abdullah ibn Maktum, ke sadaku gana yingi, ken na xirindi. Na ken ta salatu khairu minan nawmi kono de. Wala xa, a ri fami, alhamdulillah, wari sere lagare ke a ga xirindini, as-salatu khairu minan nawmi, ana fami nanti sadaku yingi. Naam, basun tay. Wori faren ta na kontinandi. Muhimman ni mana raga tuyini, nanti salatu gumen ke ken go xirindi ta, hari be ga noxo ɲadi an gonta lere tu, an na tu nanti min nendo igen kabe suma nan maxa. Bo yere faren paxati la tondi ke suna do ta'khir sahur. Nanti suxuri ke lele ne ya. An da nabi wara, ati hari an gana xirinda na be xirinde moxo ga tu nanta ni xirinda na hana. Salatu gumen ma xirindi, kontina ɲi ke. Kene sun xasuno ko gana sun xasu ku gana kiɲe, salatu nalli normal. Amma xa ɲi salatu ŋa yingini, o na yille lere ndegene ma 5 minutes halle a na ri xirindi, ma 10 minutes halle a na ri xirindi, xa na junubu ɲa kita gandi. Il faut sunxason ke ŋa dudu xoto inna ɲa na salatu xiri sadiqu goyindini lere be net. Wa ila mushkila nu ɲogono hinno kuma ko debe kude hata fami mbala hunundo, hinu njate gamara be. Hadi dinan xaran bala hunde. Hinu, higa be wadi anda xarana, xa golle ŋa maɲa tayi. Kuma famu harisa. Wari alhamdulillah, debu be no gani misidu filli sikina ati karagi. Wajibi heti nanti salli haqatinun kuttu, on calli dome. Fare ɲime biranta honde alayhi salatu wassalam, an wo sallini, fare miside dunkonu kuwa sallini, sere na bogu fare miside nde, an na daga ma Madina kunda bane, an na daga geme sallini, masjid qiblatayni, a ɲa do ke ɲayi. Fa amma, huturo, demi bane, kulla tame watini. Wori kiyen kanne debe bane, kendi kiyen kanne kama ka lere bane. Wa aida sadiqu, salatu. Hobe ga hedi sunxaso ŋa. Problème o tani. Parce que haqqati ɲirwantani. Ku salatu nan xiri 10 ŋa, kun salatu nan xiri kare ŋa, 20 ŋa. A xasunta haqqati noxo ɲani. A na ɲi hobe no gara xiri hana ŋa, kunda xiri ado go ingi hana ɲi. Banon dugondi honne. Fa amma sunxason ke, il faut debe salatu tuna xiri. Normal hana xa dudo xote ɲana xiri lere bane. Axa kunda salatun xiriye. Axa kungo sallendi. Sere be no wi kunda ina to ko salatu gumen maxiri. Kumpa yigene ya. Kumpa yigene na meni parce que imi salatu, imi misidi dun kon salati, i kum misiden salatu xille maxiri. Debi bane ke noxondi. Keni xata xore ɲa yi. Keni hutunden po xore, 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 xore ɲa. Har xa kun salatu gumen ŋa na xirindi. Sere be no ga minni do ke miside salatu gumen ŋa kuɲa gana muguta, yawa, salatu gumen ɲa ga xirindi. Masala, a ke be ga salatu xilli miside xorende a to indenni. Gelli ho ho ga minni day, i wati na wasiri xanne ɲa yi. Gelli minne ŋa ni sere be an na rate karama. O ku miside, o ku salatu makki. Donc, ho be no ga ke miside teren kana, gelli ya ga xillo kane, kumpa i teren kane. Mi gandi, i ga miside salatu mu. Sere be no ga minni di ke misidi bane salatu xilleni, hari gana ke salatu mu, i teren kene. Keni ereri po xore, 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 xore ɲa. Debi bane ndi? La. O kuran ko debu xore, hiti kenga. An xawa sunxason kendi, hari xa gama taxa ina ko. Dundira ko do kawa dun taxu gahe. Jallin ke a ga yere salatun xilli. Nda ku misidi bane salatu xille mugo, ku xana senke ɲayi. Nan bugun na sellan bay. O ku pourquoi o ku na xilli senke ɲayi, ku ŋa xilli pire. Ngana sellan bay, gello ya ga yere taren. O ya ga yere taren. Way, na kube igada, ida ro kane, sado ko ingiya de. Donc, o anta ga xilli lere bi. Na, jalli, o ku ana xilli kane. Après 5 minutes, 10 minutes, kun na ra xiri. Na woro fesiri. Est-ce que ku wa xiri, o ku wa xirindini ku kane? Na sellan bay, gella gana ɲoga, o ya ga bitendi. Gella gana ɲo ke xirindi haqqati ke. Na kammun bay siri, o maxa daga do lere ŋa nan tida ke lere amare ke. Na fay siri siri. Way, o wa xirindini kane me, o ku ga xilli haqqati be, nga xilli haqqati be, sadu kuma yini. Kiyani gada ɲa wajibi ŋa salli xillana, wajibi an na lere tuwa. Sere be ko salli xilla, lere ke, montoro lere pede. Sere be ko sallen xilli. Wari ya, faren da ko salli xilla na hada man dun te gunden na ɲa yi de, a sun sa gunden na ɲa yi. Ili fanna xarangen na ɲango sallen pakkati nontu. Sokkuta sade. Wari ya, sere be ko misire ndi ya ko sella na. Ko mbe ke mbe ga bakkango salatun xilli. An na ɲango haqqatin to ga kiɲe ma ga ma kiɲe. Ga na re retard walla ga avance. Sunxaso ga he mushkilan dadi, haqqatin xoreni. Mais sunxason ke ho kudan kudde bu menu, la budda o na salatun xiri lere bane. Kimma jare nanti ma debe ke misidi nciron cuganta walla ma debe cuganta. Wala! Xara ku misidi bane xirindi xanne mugu, xara xa len contrôle. Gelle xa ga yere tarenga maxa ya ga avance ma. Xana ɲero de. Dundere ko do kaba dun taxu ta kendi de. Ken xoni ni xatam po xore, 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 xore ɲa. Wari, a ga na ɲi kubenu hila ga xirindi, sade bu yingiya. I xirindi. Xa kumbenu ga xirindi na halle, soro benu ga xatirin kana, xani sumu bonon duniya de. Parce que hari nda ku xirindi xanne mugo dina, ku salatu gume ma. Ya yene na min. A ga da ɲi haqqatin kiɲe. Ken junu bunna xaye. Ken di xatam po xore, xore, xore ɲa. Allah ga nda fami siren kinai. Allah ga nda fami siren do hakkile siren kinai, o ga ku jaabini bakka gollundi, parce que gollundi ni sagara bakki di ani honne, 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 honne. O xatti, an ga na fo binni nebe wara di ya, xatti, kenta xatti ndi wada makami, hera ɲanna bagadi. An ga na fo dumbe be wara di, adama bugu kombondi, anna bagadi. An ga na sokke wara di, adama bugu kombondi, anna bagadi. Dina keno maka kenya. An ga na buccine wara no ko be amanya, an ɲime bana mpinga na bagam bindi. Jaman pingani, xana mede me xana famundi be. Maka kurai de. Alla ga ti lantirinda yawmal qiyama. Keno maxa xata xore sun xasondi. Laga na fami siran kinoy. متفق عليه. A ti ke hadise, Bukhari do Muslim su gemu ke hadise di. Na. رقم الحديث 1240. 1240 hadise. Wa alaikum salam. Na. Tayibu, ke kundu soxiye ŋa di. Aha, a ga da ho be tirendi, nanti musikala ŋa noxu yogo di, yala masala salatu gume, o watu salatu gume ke ŋa da xirinde joppa to, o salatu gume tu nanta a ga da xirinde joppa. Est-ce que gella ga da xirinde ɲaxa daw, minnen do yigen kabeya? Mo Alla wa kontine na ɲigen da minnen o daga dugutana. Yogono ti yayi o daga tini salatu khairu minan nawm. Tayyib, ke kundu sasa. An ŋo ɲini i ga soxiyen lona di. Ka i ti soxiyen ŋa na ro hobe do ɲille katta nassun zahiran. Zahirun nass, faren ti kammo. Bilali salli xillen na maxa kaba, xa yigen do xa minnen. Hatta, kalimatu hatta, ma. Ma. Abdullah ibn Maktum nda xirindi. Awreni ma salatu gumen ga xirindi. Ko ku ga te kebra salatu. Donc salatu gumen go xirindi bane ta xa da yigen do minnen ŋa. Kiyani ho sahando. Ngoro salatu gumen ken xanne muguta, a ga da xirinde joppa bane ta, a ga da jibe ɲalla xendi yango ken tonno. A ga da logoma be ɲalla xendi ango tonno. A ɲame. An taxa hotuna meni, an taxa hotuna yit. Na, nanti nan kontine yigene, nan kontine minni magan duguta xirinde ŋa. Walla yogono nati magan da salatu khairu minan nawmin ko. Wara an na ɲine hari rakatayil fajri salle. Yogono terenkena salatu gume. Il faut ma salatu gume ŋa duguta pew. Ke ɲa lenti rakatayil fajri salle bane. Yogono xa tini ayi de, ma salatu gumen ga n kiɲe, as-salatu khairu minan nawm, an ga na yimi dingira do ɲogono yi. Salatu gume ke ga na salle tilin joppanda kiɲa, salatu khairu minan nawm gabati, a suna gina. I ga rakatayil fajri joppanda. Xa ga ma kiɲe ke ŋa, sere sunta gilli. Bon, ku konni asiya'un mundaraju, kuro, kuro. Ke ɲa halla, an ta jongini ti salle xille. Sadiqu ke, an ta jongini salle xille. Sadiqu jongini bil waqti. Rakatayil fajri a jongini waxati ke. Bon, minne ke xa do yige a jongini waxati ɲa. Donc, sasa, il faut salatu gumen na maxa xiri a haxati ŋa ma kiti. Gelli sadiqu ga yingi senki ɲayi, salatu gumen ke ŋa ti dawuta haxati nkiɲa ga da ti. Labuda yigen do minne ŋa marti. Na, salatu gumen ke o ga o xirinda nan kentu nan ta ni salatu gume. A ken ke ŋo te Allahu akbar, o ga da to a yani su, a wa ɲame yigen do minne ŋa. Parce que an ta salli xille joppana haxati ɲa ma kiti. Haxatin ke ɲa halle na ga da joppa. Sadiqu yingi falle ni, a ga da salli xille joppa. Ke yani ho sahante. Leren kiɲe halle ni, masala gelli ga na ti sadiqu yingini 5. 5 kiɲe halle ni, neti a ga da wori 5 kiɲe. Na, a na gira na salli xille joppa. Donc, wa ga yingi ye ke ya to a ga da wori kammun paye ni sadiqu bogu. A na xirindi. Donc, a ga xirindi ta, déclaration payi nanti, sadiqu yingi de, xa da yigen do minne ŋa. Na, wajibi, a wo xo sere ŋa nan gangu, an ga da gangundi xanne ke mugu wa ni an ga ɲimini ba, man nan terenke an da duguta gangunde ŋa an na ɲimi. A ga da xirita, an ga da xirinda muguta an na ɲimini. Intaha. Na. رقم الحديث 1240. 1240 hadise. وعن عمرو بن العاص. Na wutu Amru bin al-As. رضي الله عنه. Allahu Ta'ala gandu ŋa dangani. أن رسول الله صلى الله Nanti Alla faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. قال. A ti. فصل ما. Hatan panciye be. بين صيامنا. A go ku silaminu sumi moxon na. وصيام أهل الكتاب. A do ahli kitabiyanun sumu moxon na. أكلة السحر. An da wari, wuru lagare ɲige ɲeni. Ke da suhayi tawkid, nan tona suguri ɲigade. A ti différence be go do, wal a chrétien do catholique nun cumu moxon na, suguri ɲigay. Suguri ɲigay ti ku ncumen. Nan tan na sume ŋutu ke haqqati yayi. An wari di garanta ko di nan baranta ko si garanta sumun. I kun cumen ni ya, yalli juma ɲani an ganta ɲigay gana ba, i na ti kota no, i ge honu ɲana di, kota ŋa di ke ŋa na kiɲanta ke ɲigo i gana ɲame. An cumu, ke mi sume ɲana dunene, sangantan dina no, Alla me giri dina de, giri yonki lungu ɲi, yonki lungu battano. Fi différence be go di naxa, suguri ɲige, Alla ndi han cume, an gille fajiri, suguri ɲige bire, an na suguri ɲiga, an da sume njoppa. Ma kiyen gan kano. Na. رواه مسلم. Muslim ra ke hadise ko i sahihu ke noxo ŋa. رقم الباب 222. 221 xa hillandi Riyadu Salihina noxo ŋa. باب فضل تعجيل الفطر. Keni sumu kutten jawŋen fasanŋuntaxu, fasanŋuntaxun ni kiyengo xenuta o xannen di. A ga fuxuta ma keleren pidi, alhamdulillah, ina silaminu ntuwanu ŋa, ina silaminu ndema, no dema moxo siri, moxo siri. Keleren pi ina haqqati ɲimme ko, ko tasu, ina ti lenki sumu kutten ni kelere fulane, kemli jinjate fulane. Ŋa tu demande xo xore, Allah ma kenya fana gan konda. Ke suni Allah ne ma ɲa go tirndina yawmal qiyama o ga ma sigita haqqen ŋa. Donc, i ga na ti lenki sumu kutten ni xa yere sondi walla ke dingira fulane ka hitunu ŋa di sasa, hari xa ga debe be di na bagandi. Xa ku kiyen nan xawa xenne xa ku maxa, an xawa sumu kutten nan xawa xa maxa, ke lere do ke miniti njate hulane. Ken ga kiɲa ga da ɲi no kube montoro ŋo lere ŋa, an cumen kutu. An cumen kutu. Na, nan jo sumen kutu, fasanŋun ta hunna ke ɲa di. Na. وما يفطر عليه. A do seren ga n xawi sumen kutu hobe kamma, ke babu garni se hobe di. Nan cumu kutu karama. Barajen gabe na keɲi ko salle gillana, maxa salle kiranga man cumen kutu. Nan cumen ɲa kutu, anna salle kiri. Wara salle gille ke wucca man cumen kutu. Amma jo sumen kutu de, anda faren jaben co. Ngo jo nan sumen kutu a. An billa ka fofo dabar nan ngo jo nan sumen ɲa kutu. Anna sumen pala kutu. A do an ga n xawa nan sumen kutu ti hobe yi, a ga na a ga kitene. A warini kono daga. وما يقوله. A do suma nan ga ni sumen kutu, an na mani kono, o maxa dire kati jimmullu ku do boisson do tamaru ŋa ta na ɲiga tanni karama karama na ayi. An ga nan sumen kutu bane, Allah da lahidu xore mutu suma nan da. An ga nan sumen ke kutu bane duwa. An ga na duwa ŋe be kono gellan an sila ma ko siren ga nan sumun siren ni. An da sumen ke kutu bane nan duwa Allah wan duwa ŋe laga. An ga xawa be kono. بعد الإفطار. Sumu kutten palle. رقم الحديث 1241. 1240 do hadisi banandi. عن سهل بن سعيد. Na wutu Sahal ibn Sa'di Sa'idi. رضي الله عنه. Arna dungata. أن رسول الله Nanti Allah faren ŋa sallallahu alaihi wasallama. قال. Farisen nen jabi. لا يزال الناس. Soron ta gilli. بخير. Bi khairin. I ga ti khairi ya i dinan noxon ŋa. ما عجلوا الفطر. ما عجلوا الفطر. Ni toxo i ga do sumu kutten jondi, an toronŋa di. Wari, faren ɲi sumu kutten jondi na sallallahu alaihi wasallam, a dinan ni ke ɲa, a sunnan ni ke ɲa, a daga killen ni ke ɲa. Na silaminun toxo ken kamma i ga ma bidiya ra di, ma fo kurun bara di, i wa khairi i dinan. Wari, faren golli moxon ke ga ma santi Allah mbatte suli, xawa jamundino, xawa khairi di, xawa killo gullen kamma. Silaminun ŋo xeerin kamma, ni toxo, i go sumu kutten jondini wari, ken ɲa ni annabi ɲimmen cusu sunnan ŋa, annabi ɲimmen cusu sumuno wa. Kamanen da ko, كما كتب على الذين من قبلكم. Donc, a su sunnan ni ya, nan sumun kutu karama, بعد ما تحققت غروب الشمس. Fon pallan ga dan xana ko nanti kiyen lo, kiyen puxu, kiyen xem. An nan jowa karama nan sumen kutu. Na. متفق عليه. Bukhari do Muslim su wanda ke hadise wutu. رقم الحديث 1242. 1240 do hadisi hillandi. وعن أبي عطية. Ken mutu Abi Atiya. قال. A ti. دخلت أنا. N ke ro. ومسروق. N do Masruqu. على عائشة. O ro Aisha kamma. رضي الله عنها. Allah ga dunŋo ma Aisha maxa. قال لها مسروق. Masruqu ko sa ti o ma ke da. رجلان. A ti soro filli ya haxaran ŋa. O ga n tirindini xibaaren ŋa. رجلان من أصحاب محمد. Kun soro filli su na gelli faren sahabanu ɲa yi. Hay Aisha tirindini. صلى الله عليه. Sallallahu alaihi wasallam. I su ni faren sahabanu ɲa yi, i su ni da batte ɲa yi de xi. Soro ku sahabanu ku hilli gollen da me soxi fi bane di. Wajibi o na lanke ŋa Aisha tirindi. كلاهما. Soro ku hilli xa su de. لا يعلو عن الخير. لا يعلو, i nta defontaxunu عن الخير, baka xeeri ŋa. Soro ku hilli defonti hoy de, faren sahabanu ɲa ni hilli su yi, hilli su da farlanu ɲa ni moxondi, a na sunna ɲa ni moxondi, su silamaxun cire ɲa ni, i dinan cire ɲa ni, i jikkun cire ɲa ni. Solima, i gollun bogu me wure fi bane noxondo, o ga da jate laga, fi banan ne ke, ke wa ɲaana moxo di, ke bane wa ɲaana moxo di. O famu la nan tirindi ke ɲa. أحدهما. Bane ke. يعجل المغرب والإفطار. Ken na huturo njowondini ya, a na sumu kutte njowondini ya. O ga di hay, bane ke, kiyen kanu bana di sumen kutu a da futuro ncal. Aha. والآخر. Bane ke. يؤخر المغرب والإفطار. Ken na huturo lelandini ya, a na sumu kutte lelandini ya. An ga du, yere katirin kama ko siri. Wori an ga soro ɲogono gollu ɲini ku ho kam. Ku turo, ko le lante, wara haqati ma yirwe. Gelli gelli ya risala noxo ŋa risala, gumenda ke ɲa ko na xada ŋa, no ra ke ɲa xaranga gelli da xarang, o da jop xaranga jop risala i kundu ɲa, o da xarangu ndan kay kundu ɲa, an piji be joppe ke ɲa ti, laysa laha illa waqtun wahid. La tu'akhkharu anha. Ku turon pakati ma gilo. Hakati bane ya na. Lele nge sunta ɲana, a ɲimme lele nan kitanga ti lo juru do hotanayi. Mais a ɲimme maxa ɲa sababu i na lela di. Donc, sahabanu hille yani, i da wari, bane ke, kiyen xiru bane, a di sumen kutu, a di sumen kutu xa karama da futuron calli. Bane ke, a ke ŋo sumu kutte lelandini honne. Awa futuro ke ko salle lelandi. I ti Aisha da, o garantirindi ke. Sori sahabanu i ɲi do faren batte, sallallahu alaihi wasallam. I kun golle ŋa na bugu me wure, hi bane noxondi. Lalla futunde ne ŋa bane maxa. Mana ɲi filli su sirenni, wari gollu yogono wadi, awa ɲana ke moxo di, awa ɲana ke moxo xadi. A na ɲi su sirenni, walla bane mungu moxo ŋa honne, walla bane xata a ŋa maxa, kutu ke ŋa maxa gollendi honne. Donc, kudo tabi'ina nun na kendan xana untu, wajibi ndaga sahaba tana tirindi ho be ga hidi ku filliya. Wara gani ku ɲimmenu kun tirindi ho, ho ni xalle ke a na dalen kinna ŋa ke ɲa. Xaw daga na sahaba tana tirindi, o ga tu fo be ni tuwana xoore ɲa, ko ya ga ro ma Aisha, radiyallahu anha, ke ŋa fare moxontu. A ga ni sumu kutten jawndini a do futuro, ma ga ɲi leylandi. O na terinka. فقالت. Aisha ti. من يؤذن المغرب والإفطار؟ A ti soro ku hilli di ko bane na sumen kuttu hane, a ga futurun callini hane. قال عبد الله. I ti Abdullah ibn Mas'ud yani. Allahu akbar. يعني ابن مسعود. Ban Abdullah ibn Mas'ud sirana ke ŋa ko tenni ke dina di. Koni ke ɲa muti bidiya gumu ŋa. Abdullah ibn Mas'ud. Sere a na tuubi jalli tuuba na fano fano Makka. Ni Makka nta rendi faren annabi ni maxungo bangena do faran naxu, kembire na ganiniya. Awa kuma kundi. A tuubi jalli kembire, a xa da loxoye ndo tampiye suwari. Xa da wuyin kita. Aha. Ku sorobe no harini xarume misirendi. A yalli taxuni terenka. A wuyin kita koyi. An ke da simu kumbi di anu joppe gelli sasa. Gelli, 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 Abdullah ibn Mas'ud kiyendi. Soro i nari misirendi. I ga taxunu, i ga zikirun dabarini. Na xara ke ko ke tampake, xara ke ko ke tampake. Inda duguta ke ŋa, ina daga irubane ŋa. Inda duguta ke ŋa. I ga daga kona da a li taxuni terinka. A ga di a di wara de, i di golle ke ja, i ga yorni me. I ga duguta. A ti xa kun xoto faren sahabanun ŋa tuwaxu di koy. Xa kun xoto faren sahabanun ŋa tuwaxu di. Ma xa do bidiya, sankuntan bidiya ri. Ke hay digamen tuyin xoreɲe. An ga na ti sere dangani, ay an ken da hoto ku ga ma ken. An xota an baba yi tuwaxu di. An xota an xaranmoxo yi tuwaxu di. An jakkinde hede. Wari hada manga kebe tu walla xalle, faren xalle. Kona kentu na sahabanun baka. Sahabanun ga nta hobe tu dina di. I ma ŋari Qur'ana di. I ma ŋari faren maxa. I kun sahabanu i me ma dabari. Xa ku ɲa gari taxu misire ndi xa ga ken dabarini. Ken ku misirun pakone ku ŋaro way. A ti ay xa kun da tuwaxu kita sahabanun ma ken da kita. Man xa xa do sankuntaxu banga dari. Sere bane wi di a ti Ibn Mas'udi. A to kuna tuwaxu kita nan xoto faren sahabanun ŋa. Kenki, o da ken kita minna. O ya gane mbiya batte. A wa te xa do kebe gari kundu ken bidiya. Xa ke wara. Ken ta Qur'ana di fare ma ɲa ma ko sahabanu ta keto ma ke wari annabi ɲimme maxa. Ibn Mas'udi da bidiya gumu ga ja ko bidiya, ga jangen kempa. Ay hay sehenere. I ti, o ga da sere kebe wara ga sumen kutu hane. A ga huturon callini hane. Abdullah ibn Mas'ud yani. فقالت. Aisha ti. هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Awa, a ti faren xa ɲa ɲaana kundu a de. Xa ga da kebe ga ɲa kutu karama na salli karama de. A ti faren xa ɲa ɲaana kundu ɲa sallallahu alaihi wasallam. Huturon kiɲe, a di sumen kutu. A di sumen kutu a salli. Intaha. A ti faren goli ɲa moxo ni ke. رواه مسلم. Muslimu da hilla. Donc, ba sun ta de xar o na sumu non kutu. Xa no kuno, nta o sumu kute nga dingira koy. Nan sumen kutu hede. Am bona kiniya. Xa yigene ya na ɲige na xa kitu ɲa kinan duguta. Ha? Porte enta di koy. Na ɲige na duguta, ba xa da kitu ɲa kinan ɲige ani koy. Nanti buci na buci na yige hede. Xa yigene ya mene na ncampe hari ke jengen tani. Ken palle xa da salli. O fare ndaga kille. Huturum pakati magilo. Kada ga sumun kutu tawase. Ida o ma Aisha tirindi a da kiya ko de. A ti kebe gi sumen kutu hane. Na huturon calli hane. ke ɲa, fare ɲa ɲaana kundu ɲa. A ɲame. Gira faren xallen ko nan da bana ɲame. Anti Salim ibn Abdullah ibn Umar, Umar ibn Khattab kisimare Salim. A ga ra sere ke ga ra yi na birinde hijon xibare ŋa da ke a kurada. Salim da ke a laxami. A ti Abdullah ibn Umar, sere ray. Umar ibn Khattab ray ne Abdullah, an ga to Umaru a ɲa mulla tamattu maɲi ge makenga. Tamattu nan daga na umra ndabari ta, na bogu hijira mundi, an na ɲa Makka, an liberente, ba nan cugu ngana kiɲa na hiji. Ke fare junna ɲani, sallallahu alaihi wasallam. Umaru ngari ɲaga di haqqatiya. Sere ho, a ga ri Abdullah ibn Umar ay. A ti Abdullah ibn Umar ga ngani, an na mani kono tamattu ni. A ti tamattu, a ti faren cunna ɲani, sallallahu alaihi wasallam. A ta an paba Umaru wa kabana de. Nanti sere maxa tamattu ndabari. Allahu akbar. Dina gumen ta haban kille hadana de. Nga da sere wari, fabanu ɲaɲana kundu, akrisu ɲaɲana kundu, anta do Allah galle do faren kalle. Ay. Abdullah ibn Umar a ti, an ɲaxene din paba, i ma ɲaxene do fare ɲe. A ta tirli ke question bane. An ɲaxene do fare ɲa batten ŋa ba, ma ɲaxene din paba Umar ibn Khattab. A ti balli, o yaxene do fare ɲa batten ŋa. Awa a ti fare nda ɲa. A ɲame. Conversation ɲame, débat ɲame dew. A ti fare nda ɲa, fare nda tamattu ɲa, a ɲame. Donc, ke ga hay ke ɲa yen. Aisha ga da ijabi kunduwa. A ti fare ɲa ɲana kunduwa, a ɲame kite ɲame o. Fare ɲa ɲana kunduwa, intaha. I ga da faren kallen ko yangata. I ga da ho tanariti na banjago fo, fare ɲa ɲana kundu ɲa ga ke ga ina jago, i ga da jago na haram porondi moxo su di a gusanna saxundino. Bira hotana su haram porondanda moxo su di, na bakku na a jago moxo ndambe su di, i ga da kame tuwanan xore do kala gumu xore diga nanti xawa ɲana ken gusanna saxundi de. An na faren kalle mo. Naam. قوله. A sehe ŋa ga ti. لا يعلو. Ha? لا يعلو, inta defontaxunu. أي لا يقصر. Amana ni لا يقصر, inta de, iho honta defontaxunu fisiri ɲange, isu moxon jire ɲange. في الخير. Xeeri ɲangendi. أرقام الحديث 1243. 1244 hadisi sikkandi. وعن أبي هريرة. Na wutu Abi Hurayra, toxo ɲi na Abdurrahman bun Sakhr ad-Dawsi. رضي الله عنه. Allah gandunŋa da. قال. A ti. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah faren jaabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. طيب. Nanti faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. صلى الله عليه وسلم. قال، قال الله جل شأنه. A ti Allah dali hadisi qudusi ŋa, جل شأنه, Allah finunna an kalla munta indara. أحب عبادي إلي. N komun po xanunten ŋa katti ŋa. أعجلهم فطرا. An da wari. Ho be ga n jewu i su i subu kutten. A ti Allah da ke ya ko hadisi qudusi ŋa. Na. Sere maxa faren digamun toxo do, na Allah digamun toxo, nan ko daga na do indu ŋara yi de. Manga do yaga na do sere tana Allah ga ma sere be ko ya. A ti Allah da ko hadisi qudusi. Nanti, i komo ku noxondi, sere be ga liŋi da moxo siri, sere be ga na sumu, kiyen ŋo kenu tawi sumen kutu karama. Anta lele ŋe suɲadi. Kona ku korosi do dubatte, yogo an na ɲi, yogo haranga soron cira wene, ma o yaxaru, ku sumu kuti bire na kiɲa huturo, i golle nga boye sabuda. Golli ga boye maxa sigi, harando i gande ɲaga ɲi katti soron ŋa nga da huturo muga taxu na sumen kutu. A ɲi mena taxu ne hana na sumen kutu. An barajen gabe nan da ke ɲa. An barajen nan kippe soro ku be. Nan cumu ku tella landi barajen tanda. An ɲi mena cume ke kutu hane. Barajen na ke. Kada ɲa hari wago maxa taxundi hana, kafe ɲagani, jimmulle ɲagana, an ga n cumen kuttu ho be yi. An na hari xumor hakka bane, si illo si ko wutu hana, an na n cumen ke kutu. An na kontina an service ŋa. A ga da ɲa harando salli ɲirage ɲaga me yi, an ga ra huturun xanne mugu gella, an ga tunu ti sumu huturun xille ɲa yi. Maxa ti me ŋa na dugu ti salli ɲirage ŋa ne n cumen kutu. La, an cumen kutu. An ga ra mugu bane, an ga ra leren tu bane, an na n sumen ɲa kutu. A ti i komondi, sere be gon xanne ta katiya moxo siri, humbe ga tawono, tawoŋe kamma ni sumen kutu. Ke a liŋa Alla. رواه الترمذي. Sunanu Tirmidhi a da ke hadise ko. وقال حديث حسن. A ti hadisun hasan. رقم الحديث 1244. 2244 hadis naxatandi. وعن عمر بن الخطاب. Na wutu Umar bin Khattab, Umar al-Faruq, ثاني الخليفة، ثاني الخلفاء. رضي الله عنه. Arna dunga dangani. قال. A ti. قال رسول الله صلى الله. A ti Alla fari sennen jaabi sallallahu alayhi wa sallama. إذا أقبل الليل. Gelli wuron ŋa na jonko i rini. من ها هنا. Do do ke yi. وأدبر النهار. Kiyen di falle koyi. من ها هنا. Do ke kara yi. وغربت الشمس. Kiyen xenu, bi mana fuka xay, xay a xen ta xay. فقد أفطر الصائم. A suma nan mini de, an da n cumen kutu, an ma kutu. A ti, wuron ŋa na jonko i ken ni kin baka. Kiyen di falle koyi, ken ni ken xanna. Wala an ga na hayi tagunon jumari, an ga na sano ɲagono baka, gang ba baka kin baka ke di. An ga na kin xenna mpay hari bure ŋa no xaya xen ta kiyen ŋa, an ga na sikka. Kin baka ke hayi, an ga sane ɲogo wa. An ga na sane ŋari ya xura, kiyen xen. Sane ŋari kin baka mbita. An ga na kin baka mpay bite ŋori. Sane boy ga sella ŋa, sane ba are a bogu a xullen xane, an ɲa xay ŋa do noro. Ken ɲa le kiyen ga nta warni. A kiyen xen. Ken ni an no kin xenna mpa ɲa xen ta xa kiyen ŋa, kiyen puxa xay. Xaya xi sunta xay. Biton do do kin bakkan. Ya, suma na an cumen kutu de. Awro ni mani, huturon ken go kiɲe ta xo soni kan xannen di kiyen kin go xini bane ta, suma na gali ganda du tigiti, an da n cumen kutu, an ma n cumen kutu, sumen xoni ken peno. Sumen ɲame. قد أفطر الصائم. Suma na mini, an cumen kuti. متفق عليه. Bukhari do Muslim muso an da ko kundoy. رقم الحديث 1245. 1240 hadisi karagandi. وعن أبي إبراهيم. Na wutu Abi Ibrahim. عبد الله بن أبي أوفى. I watini ke da Abdullah ibn Abi Awfa. رضي الله عنه. Arna dunga i sumaxa. قال. A ti. سرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. O ro wuron tera do faren batte. وهو صائم. O tere do faren batte ŋa sirna, o tere do fare bima do faren wayasi. Ken da ɲi faren cumunte ɲani. فلما غربت الشمس. Biranbe kiyen go xenu. قال لبعض. قال لبعض القوم. قال, faren jaabi. لبعض القوم. A ti soro ku yogo da. يا فلان. Karisa. أنزل. Yanqa. اصدح لنا. An na sumu kuti hon dabar da isdah. Ken ni i kun ga mini hobe dabarini. Wori ti, i nta jimulle na mini, i nta ke, i rabbu dan na sharabu ɲa dabarini. Rangona heto ko maxa yere frontière ke ta ngaro Mauritanie. I gani kenya. I mini ho xatti, walla i li juranda barin tengi maxa i ga kido gofi. Xana i sumu kuti xana ho dabarini na katu karama na ɲa mini honga. Kiyo, yani, kiyon xenen go tinto ta, a ti sere bana da, fare da sere bana xiri ti toxonga. A ti yanke ne ɲanka karaman na mini honyo go dabari. Fogo sumen ko tutay. A na ɲi, lere ngona kiɲe bane ta lele nge ganta kati. Na. فقال. A ti, يا رسول الله. I ko keti Yalla fare. لو أمسيت. An ga nda nella ndenya, an ga nella. قال. Bi mana amsayta ni mani, bi mana an ga nderen jo honne. Aha, faren ta. انزل. Yanqa. فاصدح لنا. An na mini honda baroda, an sarabu an na mini honda baroda ngani na xoti karam. قال. A ti. إن عليك النهار. Kiye, i go keti fare, a ti fare nda, a ti kiye ngan kama bi mana, kiye maxenu harisa, i go ke yaxen ŋo kiye buccinne way harisa, maxenu. A ti fare nda, a ti kiye ŋo di harisa de. إن عليك النهار. Kiyen kutten ŋo hinnan kamma, a maxenu. قال. Faren ta. انزل فاصدح لنا. Ya, a ti yanqa an na mini honda bari. Wora an ga na terin kama kiyen ga xenu. Kudo an ke na mini honda bari kembere. Lele lo na diya. Hadisa keri mana na do kenya. Masalan, gelli xadi jura ɲa gani sasa na ro jindi na katu. Na, ma kahe ɲa gani a gari a ga taxu, na ɲa ma lere ngana kiɲa na ri horo koppunundi, ken ta xawa, a ga toxo miniti bane hillo kudan ke lere pidi, kata horo koppunundi. Comme ça lere ngana kiɲa juste ho na ho. Faren ti go ke da tahana ti, a ga toxo honne ita, a ti yanqa an na mini honda bari. A ti anta nelle, anta wuro londi honne, bi mana antarin ke honne. Faren ti yanqa. A ti faren da ti kiyen kutten ŋa honne de, bi mana kiyen maxenu harisa. Faren ti yanqa. Bi ma'ana, sumu kuti wo mparandiya, o do lere ŋo kiɲa. Parce que lere ke kiɲa, Alla ga na tanga préparation ke ɲa na ga ɲa wo ɲa, an ga 1 minute, 2 minutes retard wutu. Ken retard, an da ken wuta xanne a maxa, barajen tani. A ɲi mini hon paranten ni, sumu kuti hon paranten ni, lere ŋo kiɲa ta ŋon sumen kutu. Barajen na kiyati. A ti. فنزل. I go, a fare ga ra kona da kundu i go ke ya. فجدح. Ada, فجدح, a da mini hon xoti o da ŋa ni ga hobe ɲa katta na dabari mini hon xatti ɲa ga ni, a da dabari. فشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Naam, ke ŋo kini ta fare mini alayhi salatu wassalam. An na sumen kutu a karama. Annabi me gollen ni ke ya. Naam. ثم قال. Sagati. إذا رأيتم الليل. An da wari, annabi ga ni sumen kutu keta, a hayi xaranŋundini, a ti xa ga na wuro ŋari. قد أقبل من ها. A ga jonko yirini do kimba kamba. فقد أفطر الصائم. Sumana mini, ken ŋo kinu bana ɲame. Lele ken, barajen tani koyi. Naam. وأشار بيده. A kore ti kitte key. قبل المشرق. Ti kimba kambanŋe, wari, ke ŋa na ken na biden, an ga na kimba kambanŋe fayen, an na biden ŋari. Mana ŋona ken kan nan bayi hari kiyen kanu me hari sa Qurayna do noɲi. A ti biden ke ŋorota, ken da koyi nanti kiyen kan. متفق عليه. Bukhari do Muslim su an da ku hadisu nu koni. قوله. A ga ti, اجدح. A ga ti ijdahi min honda baroda. جيم. An na ɲa jimu ɲa yi de. ثم دال. Saga an na dali liti. ثم حاء. Sage hay, bila hay, amma ga ɲa hawu ŋa de. ثم حاء. Aha. مهملتين. Toppe gan tay, toppe magare, wari toppe ŋa na ra ɲaana mu jamuɲa. أي. Amanan ni. اخلط السوق. Amari. Jura ɲaxami. بالماء. Ti jinŋa. Parce que jura ɲa dabarinten ni maxa ili jura maɲani. An na ro jinde, an na katu, na ɲaxo xati, xo xati jura ke moxo. Bon, an ga na ke ŋara nanti ma kiye ŋa xenu, i di huturon xiri de, ken barle a nan na tanna kello jinde an na katu, a lele ne. Fare ɲam nda yigo ke wara a na dabari ya, hakati ŋa toxo buccinay. A ti honne way, a ta dabari. A ti honne way, har sada a ta dabari. Il faut an dabari a nan pare nan gemay. Na. رقم الحديث 1246. 1246 hadisi tumundi. وعن سلمان بن عامر. Na wutu Salman bun Amir. الضبعي. Ha? الضبعي. الضبعي, Dubai, kay da mansubu ila Dubai. الصحابي. Sahaba ɲani ke, a ɲi do faren batte ay. رضي الله عنه. Arna dungata. عن النبي. Na wutu annabi ɲimme ŋa. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وآله وسلم. قال. A ti. إذا أفطر أحدكم. Xa du bano be ga na i sumen kutu. فليفطر. A ni sumen kutu. على التمرات. A tamarun kamma gella ga na i tamaren gomma. Hari tamaren xa a ho xay xay xintangano an cumun kutu ken kamma. Ken gantano tamaren paso be ga maxa. A ho sire bane, sikko, karago, joni, na joni la de tam. A ho sire ni ken ŋa. فإن لم يجد. Gella ga ma ken kita. فليفطر. Xoy kumba ŋe i ga honni tamare ɲa. Ha, xo ku dan do ke tamare gantan maxa. Naam, walla a kama ni sumen kutu. على ماء، على ماء. على ماء, jin kamma, tamare gantan maxa na jin kutu nan sumen kutu tay. فإنه. Ha, ji ke senne ɲani, ken bire kata ulama nun ti, i ti ji ke على ماء ya ni an nan sumen kutu, an ga ma tamaren ken kita su, an sumen kutu jimma. Aha. Maxa an cume, an ga ma tamare, tamare n peti jimma yi. Xa fare ɲi me ɲi sumen kutu ke ɲa alayhi salatu wassalam. Gelli tamaren ke ga maxa faso faso, an cumen kutay. Tamaren ke ga ntano su, maxa an cumen kutu i ge hotana ya kutu jimma ŋa. Jimma n cuwaro na di. Jimmulle, kafe, mini ho, xacci, dagana, ho guni jimma ɲi. An nan cumen kutu ke ŋa n pasu, an na kutu ti ho kawante, kambi ho, i ho, tamaren dangi falle. رواه أبو داود. Abu Dawud an da ri ti kundu. والترمذي. Sunanu Tirmidhi a xa da ko kundu. قال حديث حسن. A ti hadis sire ɲani, hadis sahante ɲani xadi. رقم الحديث 1247. 1246 hadisi ɲerundi. وعن أنس. Ken xa wutunu Anas ibn Malik yi. رضي الله عنه. Arna dunga da. قال. A ti. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alla faren ɲi sallallahu alaihi wasallama. يفطر. A gi sumen kutunu. قبل أن يصلي. Sago, sara wa salli. Kuturo anta sa kuturo salli na man cumen kutu de. على رطبات. Ho tamaruren xawun kamma, tamari xay, xay, xay ke. Aha. فإن لم تكن رطبات. Jalli ga ma ɲa tamariren xawa ga ma ken kita kotambe. فالتمرات. A na a kutu tamariren xawante ke. فإن لم تكن التمرات. A ga na yi tamare ke ho suntano, a ho xayentano, a fo kante, a ma ken kita. حس حسوات. A na xumudu hakkanu mini. من ماء. Gelli jinŋa hassani mano xan nendi surubande. Aha, a ga na ma ho kita tamaren ken cosi, a ga ma ken kita su. A na ji ɲogo a surubana, na ji xumudu hakko mini. Nta sallini a mi sumen kutu. Na. رواه أبو داود. Sunan Abi Dawud da ke ko. والترمذي. Sunan Tirmidhi xa da ko. وقال حديث حسن. A ti hadisi sire ɲa ni. رقم الباب. رقم الباب 223. 223 do babu sikkandi. باب أمر الصائم. Ke ni sumana ɲamarinde, sere be ga sumunu, farilla sumeni, nahila sumeni, sumen toxo ɲani sume, nan kama ɲamari. بحفظ لسانه. A ni nenen tanga de. Sumana tigi tan nenen ŋa de. Silamin nan tigi ti nenen ŋa. المسلم من سلم المسلمون من لسانه. Sakkuta kan cumunte. An cumunte du tanga de. Tigi talla xegare de. Tigi tan nenen ŋa. Aha. وجوار. وجوارحه. وجوارحه. A di suhunu. Nenen bane he. An ɲaxo, an kittu. Yo ke su ga maxa Alla ga da i kidaŋa. Silame an nan du tanganiya, wara Alla nan tirine yawmal qiyama, an na gani kumaɲin. Sakkuta xa an cumunte. Aha. Daga. عن المخالفة. Bakka soxiye ŋa, maxa Alla ɲamarun coxi ta an cuhunu kuyi de. والمساطمة. والمشاطمة. المساطمة. A do me kayinda lemmaxu. ونحوها. Sumunte, xa an du tanga me kayinde. An du tanga hitinay. Sere be ga na hitina kutaŋa, a kaman toxono. Sere be ga na kayinda lemmaxu joppaŋa, kallungoraxu, jotan kayinde, daga na gajaŋe, me fitina xa da ke ɲa joppaŋa. Silami ɲaana ŋa, sumunte ɲaana ŋa. A wara. Manda maxa daga yi de. Naam, du tangayi. Har ni sahe ku ke ya di. A do hobenu ga do kumen xawaray. رقم الحديث 1248. 1240 do hadisi segundi. وعن أبي هريرة. I da wutu Abi Hurayra ay. رضي الله عنه. Ar na duŋa da. قال. A ti. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alla faren jaabi sallallahu alaihi wasallam. إذا كان يوم صوم أحدكم. Jalli xa du banu be sumu kota ŋa na ɲa. فلا يرفث. A maxa yaxarin digana ɲa de. An cumunte, an do yaxarun ŋa taxu noxo masalana. Xawa gajatana. Yaxarin diga ma lemaxun ta di sume de. An ga na subu bane, an na yaxarun ku masala lemaxun toxono. Aha. ولا يصخب. A maxa sonko, a do sere maxa manxa. فإن سابه أحد. Gelli sere be ga na ka, ga da digamburu. أو قاتله. Ma sere be ga da gaja, sere ga da hitina kutaŋa, ga da digamburunde joppaŋa, ga da hoɲa, an ga na gire da yile fo xa gaja, an xa sumunte ɲani. فليقل إني صائم. An ti إني صائم, ke sumunte ɲani. Woti tuwano nda mana no ko filla ko إني صائم, an nan ti, an na kan ɲimme da. Aha, an nan ti an cumunte ɲa ga ni sere be ga da gajaŋe kutaŋa, ga da baxallaxu kutaŋa, ga da fitina muran maxa. Simme du maxa nan ti n cumunte ɲa. Silame ɲa n cumunte ɲa. Maxa jaabi. A wara kaba ŋara. Doxo ɲimme ga na kaba nan tampi, ndoxan tampi. Maxa jaabi, maxa kayinde sagay, maxa doxo sagay. Hari tonŋu ga ɲa maxa. I ti, a wa tella dangani, an dangani xadi digan pillandi, an nan ti, an di n ke torono, n ke sumunte ɲa ni. Ke ti nan tan dan cumen ko, yan dangol, an ga lambate, an da du koy de la. N ke sumunte ɲa ni. Ayi, sere be ga da hitina muran maxa kayinda lemmaxu do manxanŋe do hotana. O, ti n ke sumunte ɲa ni. Yo na ko na bangandi, a dangani me, nan ti n sumunte ɲa ni ta wa daga. Mais ho be ga n pasayi, an na kan ɲimme de, ke haxa da hitina ɲa muran maxa de, haxa baxa ŋa de, a da kay. Xa a toxono. Simme du maxa, ko an ɲimme da nanti, an ke kona, silami ɲaana, an cumunte ɲaana, maxa giri do ke wara. I ɲimme na ke ko du da, an nan dangay, na kamandi ban kanŋe ŋara. متفق عليه. Bukhari do Muslim su ra ko kundu. رقم الحديث 1249. 1240 do hadisi kabundi. وعنه. Na wutayi. قال. A ti. قال النبي صلى الله عليه وسلم. Annabi ɲimme n jaabi sallallahu alaihi wasallam. من لم يدع قول الزور. Sere be ga ma garen cehen toxono. والعمل به. A walla nan golli ti garen ŋa. An ga do kuni bala woro ɲayi de. An ŋona yi islamin na du tanga garen ŋa. Sakkutan cumunte, an ŋona yi digame be kono, dunan pinni o, dinan pinni o, kitabun digamen ni o. Ken digame an kiti saxu den na ɲa ya xasiren ŋa. Aha, ma garen ko, garan ma gara ko ŋen ke ŋara tawona a barawunte. O ko wa bire, dunan bire na de gara, ɲana ti gara ko ŋen ya lenki. Sere be ga ma garen cehen toxono, nan golli ti garen ŋa, amma ken xa toxono, dalile ga n toxo be an ga golli ti, an golli ti garen ŋa. Dunan pin do dinan pi, surtout dinan pin ke an ga na i gollini ti ho be dalile na ɲa yi de, ke ɲa lampa i gollini ti ho be garen ŋa. An ga na i digame be kono dalile na ɲa yi de, dalile ga nta i so an pa i digamuno ti garen ŋa. Gellan ŋa ma ken toxono an xawa sumunu a terenka. فليس لله حاجة. A, Alla ken pajunta de. في أن يدع الطعام. Ken kama ni ganden toxono. والشراب. Ni mini jin toxono ti ke sumu. A, Alla haju xo din tan cumenga. Gare ɲa wara hana. Gara kongen toxono. Golli ti seheti tongunga. Gollen toxono ti garenga, golli ti tongunga. Golli ti tongunga, nan ciheti tongunga. An ga na sumu Alla da nan cumella. Xa ŋo ina garen ko, an ŋo ina golli ti garonga. Tanken cumu Alla da. A, kamanen pajunta yi, an ɲira xaten da, an cuban ponda, an ɲa, ay ga de. Maxan 10 heures ni toxono de. An jimmullen mini. Alla hada kiya ko. Akaba Alla haju suntai. Ken kama ni ganden di jin toxono ti ke sumu Alla da. Kamanen pajunta cumai. رواه البخاري. Bukhari ken da ko kundu way. رقم الباب 224. 224. Aha, ti babu ke numéro ni 224. باب في مسائل. Ke sehene masailenu wa di. من الصوم. Kun masailenu jonginten na do sume ɲa finun battey. رقم الحديث 1250. A ti ke ni 1250 hadise. وعن أبي هريرة. I da wutu Abi Hurayra yi de. رضي الله. A ri na dunŋa da. عن النبي. Nanti annabi ɲimmen ŋa. صلى الله عليه وآله وسلم. قال. Ti faren jaabi. إذا نسي أحدكم. Xa du banu be ga na mungu. فأكل. Ayye. أو شرب. Walla mini. فليتم صومه. A ni sumen timmandi de. فإنما أطعمه الله. Alla nda yigandi. وسقاه. Alla nda minindi, ke ya ni digamen tonŋu. Faren ɲa nda ke ko sallallahu alaihi wasallam. An ga na suma, an ga na mungu, an go yige. An ga mungu, an mini. Mungu e ɲa ni. An kilen ga warani na hobe to Alla kenda to. Jinya ga na an kilen ga warani nan ta jumu wari he, ita kita an jumu tenya he. Subhanallah. Hobe ga Alla kenda to. Kontina an jumenga. Maxa an cumen kutu, tugaden tanga, kafara tanga, hari banen tanga. Ke yigande be an ga da yiga, cukuma hakkanu be no an ga di mini, Alla nda ŋori jaxay. Naam, Alla da ŋori jaxay, an cumen barajen ŋa nda de fo sudo manke do naxa se suntan cumen ŋa, a tugaden tanga, ke yani ho sahante. Digame ke be ga no an ga da wari, o da wari. Xa ken digame do faren xallen da me soxi. Ho do faren xallen da me soxi. A xaran na famu, an na guzan na soxundi. Maxa golli ta yire. Nabi ɲime digame. Ken. Naam. Ha. Tayibu, haqqatilli. Hadis a timme. Aha. رقم الحديث 1251. Tayyib. 1251 do hadisi banandi. وعن لقيط بن صابر. Na wutu Laqiti ya. بن صابر. Aha. رضي الله عنه. A ri na dunŋa da. قال. A ti. قلت يا رسول الله. N ti Alla fare. أخبرني عن الوضوء. A, n xibari sallijin ŋa de, sallijin moxon koni nda. قال. Faren ta da. أسبغ الوضوء. Ha, sallijin timmandi ya de, sallijin maxa ɲa pasaxa pasaxa de. Sallijin timmandi ya, noxu be go yanqini moxon be, a yanqi moxon di, noxu be go mosahini, surtout ti sallijin dingira no wadu, kumbala wundanni de. Ya ga yanqi, sere ga be woyi, salliji rage na ma salliji rage koyi. Ya go ni an toro na wuta, an toro ta te na wara man toro ta noge. Cexi buccine ga na toxo an toro ke jondi jimmara ɲa go ma yanqi. Farla dingira ɲani sallijin tanda. Na wuta an toro ta te, na wara toro ta noge ŋa yanqinde nan kiɲiya. Nan daga wara yinten bogura ŋa kammundi, ka hinan cinxe ŋa toro le muku jenna, xotte ke be ga no sinxen na yaxo ɲedi koyi. Sinxen na yaxo ɲedi. Amma ke yonki sallijin di ta, sallijin tanda, farla dingira ɲani. Sogo ɲan tombo kuma sahinde. Yogon na jibu cuna wutu na susa. Nta ma sahini o, a yanqiniya. Kitte ɲanqiniya na a do sogo ɲan tombo ɲanqe. Sogo ɲan tombo magara wude. Sere ga be ga no i salliji rage na, an ga man dulu xoto, an ga ma xara na famu. I ga na i kitten xanne ke yanqini, i sokkatte sogo ɲi na futa kan pede kitten xanne. An ga joŋa an kitte kubenu yanqini ken ni sunna ɲa. An ga na ya do sogo ɲi ɲanqini li fanna do doromun do degeren cuwa yan. Ken ɲa Alla masala jira. Faren ti na sallijin timmandi. Aha. Naam. وخلل بين الأصابع. An na doromun naxa jaga. An kitti doromun naxa di jaga. Nan doromme la da an ga na i salliji ragene. Farilla ke yanqinden. Aha, an ga na i sogo ɲan tombe ke yanqini. An na doromu ku naxa jaga. Ni baga nan kitte la di na maxe baga. Wato doron kudu ko gusondiranu. Na su yanqi. وبالغ في الاستنشاق. Aha, ma hadis seri ma nan na do yere. A tan na xemperan kiɲandi jin curubanden ŋa noxunne nan na surba siri, na ɲilla sunni bakka. إلا أن تكون صائما. إلا أن تكون صائما. Hadis ndo ka manga na ɲan cumunte ŋa ni de. Sumunte. An ke ko na i salliji ragene an moxon tu de. Na jin curuba siri, maxa suruba siri, a ra noxunne ŋa tan na bagandi. An ga na hutu siri, ho ga na hete ku. A daga an xarnen di tan cumen bonno a de. Sumunte maxa tunni jindi, sumunte tunni ma xura jidi. Yanqi basu nta di, jinto xa ɲimme ŋa basu nta di, xa n ga yanqa xo leni maxa tunŋi de. Nanta tumanan ke a go toxuta jindaga. Wala, ku be ga kintono an su be ŋo bonno tay na ɲam, amma tewu, mais an da moxo a dabari, a sababu ke ɲi. A wa gelle ke ŋa, salli jire gendi sumunte maxa jin curba buru, a ga hete xunu. An ga na tumi yanqa jidi, an go yanqini maxa tumi. Ay, maxa dabari. Wori kuwa sababu no jingo dagana. Aha. رواه أبو داود. Abu Dawud da hilla kundo, Tirmidhi xadari ti kundo na Allah. Ti hadis re ɲano, نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا وأن يعلمنا ما ينفعنا وأن يزيدنا علما. والسلام عليكم ورحمة الله. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على المبعوث رحمة للعالمين وهداية للأنام، رياض الصالحين.